oedd yn poeni fi cyn symud i'r brifysgol oedd sut roedd yn mynd i ymdopi gyda bwyd. O ran fy mhrofiad i gyda iechydmeddwl, fi'n credu bod fi wedi bodoli o iechydmeddwl a anhawster gyda fe erioed. I gofio pan o'n i'n ifanc, mor bell nôl y fi'n gallu cofio tua 2 mlwydd oed, o'n i'n just yn nervous i fynd i lefydd a i fynd i allan i gael bwyd a just i gwrdd â pobl newydd. Dwi wedi bod yn gweld ambell i myfyrwyr sydd yn dod i mewn efo problemau bwyta. So hynna'n gallu fod i mae'n bwyta digon neu'r gorbryder hefyd, sydd actually mwy common actually, bobl sydd yn gorbryder. So defnyddio bwyd i delio efo emosiynau. So os da chi'n poeni am rhywbeth neu rhywbeth, fel mae rhywun wrth yn defnyddio alcohol neu cyffuria, mae'r person yn defnyddio bwyd i bethau delio efo teimladau iselder neu os maen nhw'n teimlo dim digon da. A wedyn wrth gwrs yn glwm efo hynna hefyd ydy body image, bethau os maen nhw'n teimlo bod nhw'n imigon da, edrych yn hyll neu hy fawr neu hy fach even. So mae hynna'n cael effaith ar pherthynas rhywun efo bwyd a ffordd maen nhw'n bwyta allu. O'n i'n poeni'n enfawr am ddan o fod yn sal a bod yn sic yn benodol. So i bob le o'n i'n mynd, o'n i jyst yn poeni bod fi'n mynd i fod yn dost. So na beth oedd yn hala fi byd o bita. O'n i jyst ddim moyn bita dim byd achos beth o'n i'n meddwl, os oedd dim byd yn nghorffi, bydde ddim byd i ddod nôl lan. Fi'n cofio amser Pasg oedd hi pan o'n i'n flwyddyn 9, fi'n meddwl. Fi'n cofio gweithio mam a dad. O'n i'n eistedd yn cefn bac y tŷ, o'n i'n gwrtho bita dim byd, o'n i ar fin mynd mas i gwrdd â ffrind. A o'n i wedi gweud bod eisiau help yn fi, achos o'n i jyst methu cario ymlaen fel hyn, oedd e jyst wedi cymryd dros yng nghorffi. O'n i methu cysgu, o'n i jyst yn cwympo mewn i'r twll hyn o ddiwch. Mae rhywbeth i wneud efo bwyd, anhwylderau bwyd, yn gallu rili effeithio a mae'n gallu bod yn beryglus. Endig os mae rhywun yn stopio bita, mae hynna'n gallu bod yn ofnadwy o beryglus. A wedyn, da ni'n gorfod referio nhw i arbenigol gyda'r NHS i fod yn onest. Cos mae yna rhai pethau sydd yn mor bwysig ac eitha peryg, da ni'n gorfod referio nhw i GP nhw lle wnaethon nhw gael gwasanaeth gyda'r arbenigwyr yn y maes. So es i'r meddyg teulu yn gyntaf, ond ar y pryd o'n nhw ddim cweit yn siŵr beth oedd y broblem. Fi'n credu beth oedd ffocws mawr ar y pryd oedd gael fi fita, achos fi'n credu na beth oedd mam yn becso fwyaf ar y pryd. So nhw'n ansicr beth oedd sydd yn dangos beth oedd yr ymwybodaeth o gwmpas iechydmeddwl ar y pryd. Wel, oedd dim rili llawer o fe, neu os oedd e'n bodoli, oedd e'n rhywbeth eitha extreme, eitha i'r eitha, fel oedd problem meddwl dwys a bod e'n rhywbeth gwael. So es i'n gyntaf, es i lan i Brygend a es i weld psychiatrist preifat. A fe yn y bôn oedd wedi darganfod mai gorbryder dwys o'n i'n dioddau o gwybod ni wedyn o'n i'n gallu mynd i gael help trwy'r gig a mynd i camps yn Gaerfyrddin a bu o'n wych a nes i wneud lot o therapi CBT oedd wedi gweithio i fi. CBT, Cognitive Behavioural Therapy, so mae o'n rhaglen sydd yn edrych ar mae'r ffordd ti'n meddwl am pethau yn effeithio ar sut ti'n teimlo amdan chdi dy hun a dy fywyd. Un o'r peth cyntaf ti eisiau gwneud cyn chdi newid ydy dod i derbyn chdi. Mae hwnna'n elfen mawr, dod i derbyn dy hun gyntaf cyn edrych chdi gweithio yn chdi dy hun. So lot o fel pethau myrferol, nes i'n swno'n ddim yn neis iawn, ond nes i hyd yn oed creu sic fy hun mwyn bod fi'n dod i arfer a beth oedd fel chwydu a fod yn sic. Ond mae fe'n broses, mae delio a iechydmeddwl yn broses hir fel bod fi bron 6 i 7 mlynedd o ble o'n i ar y cychwyn nawr. Mae rwy dal yn gweithio ar fy iechydmeddwl a fi'n credu oedd y naid o'r ysgol i'r brifysgol yn naid enfawr i fi. Achos fi wedi wastad bod yn rhywun sy'n eitha cyffyrddus yn ei milltir sgwâr. A yn enwedig fi'n credu dros yn ystod y cyfnod clo fi'n credu oedd hwnna yn sicr wedi cael effaith arna achos o'n i wedi bod yn y milltir sgwâr a misoedd a ni'n digon hapus le o'n i.
Ond o'n i'n gwybod i wthio fy hun, i wella, oedd rhaid i fi fynd i'r brifysgol. So o'n i'n eitha lwcus, o'n nhw'n darparu bwyd yn Pant y Celyn, ond wedyn ar y penwythnosau, o rai fi fel wneud bwyd yn hunan a wneud bwyd yn y amser cynnodd, pethau fel yna wneud i'n nerfus, achos o'n i ddim yn lico'r bita yn lle cynta, ond wedyn gorfod meddwl am fwyd yn fwy, a cynllunio beth o'n i'n mynd i fita, o'n i'n gweld hwnna'n eitha anodd. Ond yn amlwg, fi wedi dod, y fwy chi'n pwsio'ch hun, y fwy chi'n dod i ddysgu sut i delio fe, a fi nawr yn gallu gwneud pasta, fi nawr yn gallu gwneud stir fry. So mae hwnna'n rhywbeth.